Sambada sang Sri Rawibo Jiring dangum Omo yun ang mas mungwing indik lelintih ide sang Rawibo sane tukil dumon Duana kanire sang suapala garaji Prabu wantah kekalih kemueng putrani dani sang subali sane kidur kadegang agung Muang sang jaya tesin pamuang suyang pulun maka miwah punika ide sang jaya sine punika sanget ini alit asa punika nyantakian Songkon rari Pandit warati lakasanem Wantah saking alit untuk itu Uyak tidak hating peratnya Turmaning luwih laksana Iya kan tinut ning was biak suke punika kemawinan kakian ngawane wase nganutin dados Rakan kuabu pal rilianani ngebopu rakan kakiani ngabung risampuni lino risampuni situ raris ide lagi Manak ruasikiana kebi lawan jalur ide punika meduwe rawis putri kekalih lanang buah putri istri Sang candar sing atuh rusotam ide sang sandra sinu saniki dhuwur uyak tidak hating uruse dahating luhing mau tamu Puradanya dari setriki pamuang sudo gesingi ide dia perannya dari pasangan ide sani istri uyak dahating cekej ngayang-ngayang Kala petekap osetin raja bupati antuk jegeng idani punika kemawanan raris ide keambil oleh putra oleh desang Prabu astina pakai bung nerapuput
ganawane ide sampun sanidados pinaken biang dewani nenten yo wenten os Chong siang ngadeging suwanagare ide sang candra sing kadegang agung irikeun ring purian sampun